Fera ibá honna? Fera ibá de Italyr ambassador. Mane ki? Ói to, ekkán selfie loi félai di. Hello. Hello. My name Hakku, Rohingya leader. Me take photo? What? Me take photo? Okay. Can he take a picture with you? Okay, okay, no problem, no problem. Come. Dóro, ekkán photo mari lo. Shukriya. What? Shukriya. Okay. Bolo, photo gín dahá zai. Cúndor óiye né? Ó, photo de cúndor óiye. Tóile toratori iín photo Facebook ot tuli de. Toi baade likibi de, aijja Italyr ambassador loiyóre Rohingyar babote hotá hoiyí. Añára de kessú no hoói ekku Rohingyar babote. Dúr, iín tui no buzíbi. Tui bas tuli de, ziyán hoiyí yián gor toratori. Assalamu alaikum. Añára adijja Rohingya bafma ókkol, aijja añára duk faidde, uzu 80 bosór hañsa-hañsi óigiyoi. Aijjó foijjonto kalla nizor fuain dóre dhaktor banabálla azzu lage, injiniyar banabálla azzu lage. Honótton bade onora báiffa de asó né, nizor fuaware lidar banaiyum hén hoiyóre, táke koumore hédmot gorí faribo. Lidar kiyólla bana forer? Hé, injiniyar boinle dhor dhor bilding bañdí faribó. Ar zodi dhaktor óile, hé, maincóre dabai gorí faribó. Hakku, ódde laiggó deri tui. Hakku, añárattú ehón, añára endila dukkór hálotor mazé foóñsi giyói de, endila komzur hálotor mazé foóñsi giyói de, añárattú ehón bol kéla sóiya lagedde no, añárattún bol kéloiya lagedde. Añárattú ehón zobin nái. Añára ziín niki dhaktor ókkol bidecór mazé aiyóre fonná forer, hítara decór bútore endila mamalar mazé zaiyóre manúic ókkolore hédmot gorí no farer. Hétolla añárattú ehón lagedde ki? Sóiya lagedde náki kéloiya lagedde? Kéloiya lagedde. Thík asé, dhaktor ó zoruri, injiniyar ó zoruri, kintu ehón híyan zoruri no añárálla buli hoiyóre. Tuñí ek zonottún sual goró, añáre disturb do, añár episode ókkolor mazé. Hétolla aijja tuáñlla ekkán sual asé. Tuñí ki buzó? Lidar mani ki? Onor buzá hondilla? Lidar mani óilde fet boron, ar sitolla maramari don, ar Facebook or mazé, WhatsApp or mazé gal maron, bas, ar kessú no. Afsus, tuáñr juab kiyólla héndilla óiye hén hoilé, ehón añárattú uggwá saccai lidar nái de hétolla. Zibáye niki koumolla bála gorí ham gorér, héndilla lidar nái de hétolla. Tuñí ziín hoiyó, híin asé de hétolla añárar koumor bútore. Kintu tuáñr ziyán juab diyó, híyan gollot. Lidar mani ki hén hoilé, nizolla báfibo de no. Tuñí ziín hoiyó híin nizolla báfe de. 10 zonolla báfibo de. Lidar hoó de íba 10 zonolla buli mumikká zoiya. Lidar mani selfa dura no. Yar baade hakku lidar uggwáttu sefat ókkol asé. Zendilla niki lidar uggwáye ducmonoré húddon íbattú birai zana foribó. Keéngorí mata bula gorí de híyan zana foribó. Yá añárattú hodún lidar hoiyóre manúic asé de, tará diyan hotá hoó, duwa ducmon barái fela. Añárar koumottún ducmon bará foredde no, ducmon beci óiye añárattún. Añárar hotá loi fari, zeéngorí fari héngorí añárattún ducmon hama foredde hakku. Tóile añárattú híinlla lidar nái hoto sódde niki tui? Hakku, añárar koumor bútore bála niyot loiyóre ham gorédde manúic ókkol asé. Kintu tui ziyán niki lidar babote hotá hoiyó, híyan nái aijjó añárar koumor bútore aññí no dekí. Tarattún uggwá ki nái hén hoilé vision nái koumolla buli hoiyóre. Yar baade koumore azadi aní di faribó de héndilla uggwá aijjó honikkattú ki nái, project nái. Ehón hítara thík asé dec bidecór mazé zar, hére meeting gorér, baade sóbi tulér, maincóttu zana foribó, e ciz iíne koumore honóttor mazé azadi aní no dibó. Ar hodún manúic asé de híbar matár bodda ekkán koumor zimma foijjé. Kintu híbaye zaga hánanot tákedde óile kessú bodola sodola aní no farer. Hánán híbaye dekér. Kintu híbaye fet barabolla buli hoiyóre zaga hánán eriyó no der, ar zaga hánánor layek asé de uggwá manúic sit hánánor mazé aníyo no der. Beggíne kom bisar diyéri. Annár mazé añárattú huciyar táka foribó hakku. Añára ze honó uggwá maincóre hoó de, "E, tui koum beccós, tui koumor thiañ háiyos," hén honnán cúndor no. Kiyólla hén hoilé, honó uggwá maincé bála gorí koumolla ham gorér niki, Añára hítar maa boinor loiyóre galali gorí, hát guccíre wafes liyani galali, héndilla goríyore galali gorí. Añára Rohingya manúic ókkolottún beci húciyar táa foribó. Hoi faro né, añárar koumor bútore elómdar maincé uddúa Rohingyalla ham goittó nosar. Dhoilla bodhoilla waja ókkol asé, ér bútottu ekkán waja ki hén hoilé, ítara hoóde ki, hoóde koum ibálla ham gorídde óile beci bura añára galali fúna fore. Nizor femilire kalla galali fúnaitam hén nosún, nizor rot bol dere der, nizor femilire kalla galali fúnaitam hén hoiyóre ham nogorér. Aró hoóde ki, yalla medi tara sowa, fúçor laimme fan. Theng diyó, no mumikká zai faror, no fissá aina faror. Tuáñr maare loi, bafere loi oró, hát guccí loi oró, bura hára galali gorér. Hétolla añárar maincóttun zeén hén maincóre exam no diya foribó. Tuñí ekkán koumolla gorí oró bála gorí no faródde óile, hórafi kiyólla goittá? Híin ki zani uçó, añáre híin kiyólla hoódde tui? Háilla binná añí mori zaiyum boi. Hákku, tuáñttú híin zana foribó. Koumor mustakbelolla tuáñttún báfa foribó. Sármottu abode nosóli biya hobó. Hákku añárar koumolla ki goijjé? Dargó morofa mori giyé hén no hobó? Añárar koum ibá 80 bosór fan aijjó uggúa lidar niyalai no fari. Añárar fottí uggúa Rohingya bafmar zimma. Tuñí ehón mula lagaiyóre baiyan fólolla acá goródde óile faba né? Bilkúl no faba. Añárattú lidar fottí zaga ba zagar máze lidar lager añárattú ehón. Dec bidecór máze duri duri Rohingya koumor masala ókkolore buzabálla lidar lager. Eskulla fuaindor lidar lager. Decór máze koumor azadilla larái goríbo de héndilla añárattún lidar lager. Ín fottí zagar lidar inolla buli oró, ín fottí uggúa Rohingya maa bafottún zimma. Tóile híndilla óile añí Yurufot zaiyóre lidar bonim boi. Mane mane man kalawa hákku tuñí. Guccá nai lari jide. Hákku, hodún manúic asé de ki hén hoilé Yurufot zaiyóre, yátoba Amerika, Kanada zaiyóre, uggúa uggúa lal pasport loiyóre, tará buzé de ki añí koumor sordar. Rohingya koumottú añáre lidar buli mani lowa foribó hén buzí. Tuñí koumolla ki goijjó? Tuáñttú uggúa bana lal pasport asé buli. Tuñí koumore tuáñre lidar hoiyóre mani lowa no faribá to. Agottú koumolla ham gorá no foribó. Bái boin ókkol, aziyar hotá beci zoruri. Agottún añí Rohingya koumor lidar ókkolore hoóidde. Lidar mani izzot magon no, izzot hamon. Koumolla ham goró, biccác goró, tuáñra oneggane izzot fafilaba. Yá baade añárar maa baf ókkolore, Rohingya bái boin ókkolore hoó zadde ki hén hoilé, honó uggúa maincé koumolla kessú ekkán bála niyot loiyóre ham goittó saádde óile, tuñí híbar hát guccí, lota loiyóre, maa boin loiyóre galali, bura hára galali goillé no óibo. Tuáñttún bála honó zone ham goródde óile, hítarare cabaci dile na, toi saport goríle na, toi azadilla buli oró mouka faba. Aziyar sual annán fottí uggúa Rohingya maa bafor uzu. Añára 80 bosór fan duk faidde, duk hoctó faidde. Aijjó foijjonto kiyólla añárattú uggúa añárar koumor bútore Rohingya koume biccác gorí fare de héndilla, izzot de de héndilla, aijjó kiyólla añárattú uggúa lidar nai. Tóile híndilla óile añí Yurufot zaiyóre lidar bonim boi. Mane mane man kalawa hákku tuñí. Tóile añárattú híndilla lidar nai hoto sodde niki tui? Asté hákku. Asé añárattú. Ki hoódde hosán oda? Direct English ade ki ar? Tor loi guccá, tor hotá no háçer de no ni. Yalla. Be serious, two, one, action.